بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайга деш даккха шуьга весет до ас баккъала Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций, баккъала АллахӀ Дела шех кхерчарций, дика хилчарций цхьаьна ву иза. Дала боху сийлахь долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. Мила валахь АллахӀ Деле хаза хилла долу декхар луш верг, АллахӀ Дала а и декхар юхадерзор ду-кх цунна, шорта а дерзош, диканций а дерзош. АллахӀ Дела ву-кх иза, ша хӀума сацо йиш ерг а, ша хӀума дала йиш ерг а. Оцу АллахӀ Деле юхадерзор долуш ду-кх вай. АллахӀ Деле декхар далар хӀун ду, муха ду те аьлла, хӀара аят доьссинчунна сахьабаша пайхамаре хитта а хиттина, Деле декхар муха лур ду аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина-кх: ахь муьлхха деш хила долуш долу хӀума, ахь цхьа хӀума дича хьуна цунна дуьхьал, и юхане хьуна цхьа бекхам бан везаш валахьа, ахь деш долу хӀума декхар ду аьлла. АллахӀ Дала а шена тӀеэцна ду, вай хӀокху дуьнен чохьа цхьа дика белхаш бича, ша хӀокхунна иццал ял лур ю аьлла. Уггар лахара барама цхьанна дуьхьал итт а луш. Цундела вай я Ӏамал-Ӏибадат царна хилийла иза, я сагӀи царна хилийла иза, я вовшийн накъосталла дар хилийла иза, вай мел деш хила долуш долу дика хӀуманца вай АллахӀ Деле декхар луш ду вай. Дала вайна а цуьнца дикан бекхам беш бу. Ахь накъосталла деш волу стагегара хьуна дика боху ца хилахь, ахь цунна Делан дуьхьа гӀо дар бахьана долуш, хьуна ял луш верг АллахӀ Дела волу дела, декхар олу цунах. И декхар далар Дала даима ша дала дезаш дерг схьалуш ду. Делахь адам хала ду-кх. Дуьнен чохь хан-зама йоккхуша, вайна бусалба динехьа хаза нехан санна вай само ян езаш хӀума ду и декхар далар, и декхар даккхар. Цунах лаьцна хьахор ду вай тахана Дала мукъалахь. Вайна ма-хаъара, АллахӀ Дала вайга вовшийн дика хӀуманца весет дина. Вайга вовшийн накъосталла хила боху. وتعاونوا على البر والتقوى. Вовшийн Дела реза волчу хӀуманна тӀехь вовшийн накъосталла деш хила луш, вовшийн гӀончаш хила луш аьлла вайга. Ва вовшийн деш долу накъосталла даима АллахӀ Дала вайх къинхетам беш ду. إن الله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна билгалдина, бусалба стаг шен бусалба вешин накъосталла деш, цунна гӀо деш мел ву, АллахӀ Дела цунна гӀо деш ву аьлла. АллахӀ Дала деш долу гӀо хӀун ду? Диканех сов ваккхар ду, къинхетам бар ду, гечдар ду-кх. Вовшийн деш долу накъосталла чӀогӀа оьшуш ду. АллахӀ Дела къинхетаме ву. АллахӀ Дела къинхетаме хиларх терра, вайга АллахӀ Дала къинхетаме хила боху. Къинхетаме болчарах ша къинхетам бийр бу боху вайга Дала. Цундела дуьнен чохь адамана вовшийн цхьа хӀуманна тӀе хьашто хилла, вовшийн накъосталла эцча, лулахо ваха а вахана, гергарчаьрга ваха а вахана, хьанех суна хӀокхунна иццал накъосталла дахьара аьлча, вай юхалург доьхуш долу ахча декхар. Цунна тӀехь само йийр ю вай. И декхар далара ял йолуш хӀума ду иза. Дала вайга ло бохуш хӀума ду иза. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: ما من مسلم يقرض مسلما قرضا مرتين إلا كان كصدقتها مرة. Цхьаллиг цхьа бусалба стаг ма вац шен бусалба вешига шозза декхар лур долуша, цунна и сагӀа ду аьлла дӀаязйина а бен. Тахана хьоьга ван а веана, юхалург ахча даьккхина цо, юха цхьа хан-зама яьлча, хьуна я цкъа хьадеанчул тӀаьхьа, юха шозлагӀа ван а веана, хьоьгара дехха-кх цо, ахь и цунна сагӀина делла аьлла дӀаязор йолуш ю вай. И дала дог даийта, вовшийн вайгара накъосталла дайтийта бохуш ду иза, билгалдеш ду. Кхечу хьадисехь боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: إن الله مع الدائن حتى يقضي دينه. АллахӀ Дела декхар деллачуьнца ву иза, и декхар цунна вукхо хьадаллалц. Ахь цхьаьнга ахча деллачул тӀаьхьа, и цо хьуна и декхар хьадаллалц АллахӀ Дела хьоьца ву. Хьоьца АллахӀ Дела ву бохург, хьо диканехь сов воккхуш ву, Дала хьох къинхетам беш бу. Ахь и бина болу дика хӀума бахьана долуш, маликаш хьуна АллахӀ Деле гечдар доьхуш ду. ما لم يكن فيما يكره الله. Нагахь санна ахь и делла долу ахча Дела реза воцучу хӀуманна ца хилчахьана. Ай, Дела реза воцучу хӀуманна тӀехь и делла хилчахьана. Хьан пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара хьадис дийцинчу хенахь, декхар делча, и декхар хьадаллалц, АллахӀ Дела и декхар деллачуьнца ву аьлла, хӀара хьадис дийцинчу хенахь, сахьабаша хӀун деш хилла? Шайн лай ара а воккхий, шайн ахчанан дола деш волу стаг ара а воккхий, цхьа барам билгал а бой, вало, декхар деша цхьаллиг цхьа стаг вуй хьажал, декхар дешарг декхар ло, шена цхьаллиг цхьа буьйса ялийта ца лаьа, АллахӀ Дела шеца воцуш аьлла. Оцу хьадисехь, оьрсийн маттахь аьлча, буквально кхета а кхетий, оцунна тӀаьхьа дазар деш хилла сахьабаша. АллахӀ Дела шеца даима хир ву-кх, шех къинхетам хир бу-кх аьлла, шен даьхнех Далла дийш верг хьа а оьций, луш хилла цара. Кхечу хьадисехь боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن ملكا بباب من أبواب الجنة يقول». Ялсаманин неӀарешехь малик ду-кх, ши малик ду-кх. Царах цхьамма олу: «من يقرض اليوم يجزى غدا». Тахана декхар луш верг мила валахь, кхана шен бекхам хьаоьцур бу-кх цо. Тахана ахь хьайга декхар деха цхьаъ веача, ахь цуьнга декхар лохь, АллахӀ Дала диканца бекхам бийр бу хьуна. АллахӀ Дала цуьнан дуьхьал хазна лур ю хьуна. Кханенчу къематдийнахь хьо уггар сатуьйсуш хила волуш волу, хьо уггар кхоьруш хила волуш волу. Ахь Делан дикане сатуьйсуш долчу денахь, Дала дика дийр ду хьуна оцу денахь, тахана дуьнен чохь хьайга хьашт йолуш веана волчу стаге ахь аьтто бахь. Цул тӀаьхьа: «وملك بباب آخر يقول», вукху неӀаргахь долу малико олу боху шолгӀачо: «اللهم أعط منفقا خلفا وأعط ممسكا تلفا». Везан Дела, хӀума луш волчун даьхнех беркат де ахь, цуьнан буха дуьсуш долу даьхни деба де ахь, диканех сов даккха ахь цуьнан даьхни, олий, доӀа до боху малико. ХӀума ца луш волуш волу стаг, и шегахь сецош, къийзош, дог Ӏаьржа олу вай, масалан, бӀаьрмециг олу вай, масалан, и хӀума дӀа ца хоьцуш волуш волу стаге даьхни хӀаллакде ахь, хӀур цӀу дай дӀадаккха ахь цуьнан, олий, малико доӀа деш ду боху хӀора денна. Цундела и ша ахча луш волуш волу стаг лучу заман чохь, делахь хӀинца ас са делча, со дог Ӏаьржа хетар ву-кх хьуна аьлла хета дезаш дац. Делахь хӀинца со вуьйцур ву-кх хьуна аьлла хета дезаш дац. И ша далар яьлла юй хууш, Дала шега ло бохий хууш, пайхамар шега ло бохий хууш, ша дика хӀума деш вуй хууш, оцу ша деллачуьнгара къематехь шен баркалла хир долуш дацахь, ша деш дерг Делан дуьхьа дуй хууш дала дезаш ду иза. Делера йолий сатуьйсуш, дӀадала дезаш ду иза. Оцу кепара декхар дала деза. Амма бакъду, и декхар лучу заман чохь хаа дезаш дерг хӀун ду? Луш волуш волуш волу стага само ян езаш ду-кх. Кхана Ӏуьйранна и шен декхар схьа ца дерзахь, ша хӀун дийр ду? Тахана ша декхар дӀаделла хила волуш волу стаг тховса дӀавахча вала йиш йолуш ма вай иза? Вала йиш йолуш ву и стаг. Кхана Ӏуьйранна ваха а вахана, лаахь а ца лаахь а, ас шу стаге ахча деллера бохуш, хьо церан коча гӀертар волуш валахь, и декхар дӀадалале, хьан луш долчу декхарна. Декхар тайп-тайпана хуьлуш ду. Даккхий ахчанаш хуьлу, кегий ахчанаш хуьлу. Нагахь санна, ахь Делан дуьхьа сагӀа декъа ас аьлла Ӏадитар доцуш долу ахча, хьуна ахь сагатдийр долуш долу ахча дӀаяздан дезаш ду, дӀаяздайта дезаш ду, теш лаца везаш ву. Къуръан тӀехь уггар деха аят а декхарх лаьцна ду. Уггар деха аят Къуръан тӀехь декхарх лаьцна ду. Дала и декхар луш заман чохь дӀаязде боху вайга, теш лаца боху вайга. И декхар делча, баттана лохьара аьлла ло вай, масалан, доьхучо. Дика ду, цхьана баттана ло ас хьоьга олий ло. И бутт баьлча цуьнан хьадала йиш ца хилахь, луш волчунна хаа дезаш ду ша Ӏад Ӏан везий. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала и декхар даьккхина хила волуш волу стагана тӀе хало еанехь, и хало еанехь, и цуьнан хьадала йиш хиллалц и стаг паргӀатвита боху. Дала боху Къуръан аятехь: «وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون». Ахь декхар дала а делла, оцу стаге хьадала йиш йоцуш хала хан тӀе а еана, ахь и паргӀатвиталахь, аьтто тӀеяллалц, ахь и цуьнан гечдахь, хьуна дика ду хьуна и боху. Хьовсал, АллахӀ Дала вайга бохург. Ахь делла долу декхар цуьнан хало тӀееанчу хенахь, делахь со сайн аьтто болуш Ӏаш ву, сан цхьа а хӀума галдаьлла а дац, хӀокхо шен гӀуллакхана ахча дехира соьга, хӀинца кхин а тӀе галдаьлла хӀокхунна гӀуллакх. Хьадоьхур дац ас цуьнан, Дала сагӀина Ӏадуьтур ду-кх ас цуьнан ахча аьлла, хьайн и дита йиш елахь, дита боху хьоьга. Хьайн и дита йиш елахь, дита боху хьоьга. Нагахь санна хьайн и дита йиш яцахь, хьанех, хьан йиш хилча схьало, хьан йиш хиллалц а сабар дийр ду хьуна алий, оцу декхар бахьанехь и стаг хьийза ма ве боху. Цундела шен декхар муха схьадерза деза а хууш, дала дезаш ду и лучу заман чохь. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «من أنذر معسرا», декхар хало тӀееана, декхар цуьнан сабар дина хир волуш волу стаг, цуьнга и декхар Ӏадитина хир волуш волу стаг, أو وضع له, я и декхар цуьнан гечдина хир волуш волу стаг, أظله الله يوم القيامة تحت ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله. АллахӀ Дала кханалерчу къематдийнахь шен Ӏарш ӀиндагӀ бен ӀиндагӀ доцучу заман чохь шен ӀиндагӀ кӀел валор ву иза боху. Тахана дуьнен чохь цуьнан хало тӀееанчу хенахь я гечди цо, я паргӀатваллалц цо и мукъа вити. Дала шен ӀиндагӀ кӀел валор ву иза аьлла. Далар ял йолуш хӀума а ду, ницкъ кхочу барамехь дала дезаш а ду, нагахь санна ша лучу заман чохь кхана ша ӀозагӀвер ву-вац ойла а еш, ша луш долу ахчан барам сумме а хьожуш, и цуьнан хьадала йиш хир ю, хьадала йиш хир яц а хьожуш, дала дезаш ду и ахча. Нагахь санна цуьнан хьадала йиш ца хилахь, ша сабар дийр ду-дац, ша собаре ву-вац а хьожуш. Нагахь санна и кхана лахь, шен и цуьнан гечдан карадер ду-дац а хьожуш, дала дезаш ду и луш долу ахча, само йолуш, хӀунда аьлча и забар яц. И декхар доккхуш волуш волу стагана оцуьнан хаа дезаш ду. ХӀинца вай цуьнан йоле хьажа, декхар деха стаг веаш, цуьнга ца луш, ца Ӏаллал, ял йолуш хӀума а ду иза. И декхар деха вогӀуш волу стага, и декхар нахера даккхар мел кхераме ду аьлча, мел чӀогӀа шена хало тӀееача, нахера ахча ца даккхар кхераме ду иза. Дала боху Къуръан чохь: «إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها». АллахӀ Дала омра до шай-шай хьакъ, шай-шай декхарш нахана дӀакхачадар. Аманат ду и декхар. Хьох теша а теша, хьох бӀе а боьлла, хьоьга делла ду и ахча. Хьоьга делла хилла долу ахча ахь юхадерзо дезаш ду. Нагахь санна ахь цхьа хан тоьхна даккха а даьккхина ахча, ахь и хан тоьхна даьккхина долу ахча, ахь хан тоьхна мел ю, и хан тӀе кхаччалца, декхар ахь даьккхина долу ахча бахьана долуш хьуна а хьийзор волуш вац хьо. Делера а, хьуна цунах а вочу агӀо хӀума а хир долуш дац. Амма бакъ ду, хьуна елла йолу хан чекхъяьлла, хӀусамдас сан декхар хьалохьара а боху, хьайна лиъча хьан дӀадала йиш ю-кх иза. ХӀокху меттехь а стагана а гӀо боху дӀаболур бу. Иза декхар доккхучу заман чохь, декхар доккхуш волуш волу стагана мел кхераме ду хууш даккха дезаш ду цо. Нагахь санна Делан дуьхьа и доккхучу хенахь и дӀадала ният и долуш валахь, и мел кхераме ду хууш, и декхар дӀадала цуьнан гӀо деш ду. Пайхамара боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من أخذ أموال الناس يريد أداءها أدى الله عنه». Нахера декхар доккхуш волу стаг мила валахь, и доккхучу заман чохь, Дала мукъ лахь, ас дӀалур ду ара, везан Дела, сан дӀадала аьтто бахьара аьлла, иза декхарна сагатдеш, даьккхина волуш волу стагана и декхар дӀадала аьтто бийр бу боху. И декхар цуьнан дӀадала аьтто бийр бу. «ومن أخذها يريد إتلافها أتلفه الله». Мила валахь, и декхарах цуьнах вогуш воцуш, цуьнан сагатта а воцуш, кхана Ӏуьйранна шен дӀадала йиш хир ю яц а ца хууш, шек дӀа а воцуш, декхар даьккхина хир волуш волу стагана, и декхар цо даьккхина долу даьхни цуьнан хӀаллакьхир ду боху. Дала гӀо дийр дац цуьнан и юхадерзадар тӀехь. Ай, и декхар доккхуш волуш волу стагана чӀогӀа ният хила дезаш ду цуьнан, кхера а кхоьруш, и шен цхьа дӀа ца далара а кхоьруш, хӀора денахь АллахӀ Деле дегӀа а доьхуш, и декхар шега дӀадалийтахь. Я АллахӀ, везан Дела, хӀара декхар тӀаьхьа долуш суна валар ма лолахь. Я АллахӀ, везан Дела, ас доьху хьоьга бохуш, оцу декхарх сагатдан дезаш ву. Денахь пхиъ ламаз ду, оцу пхеа ламаз тӀехь пхозза и доӀа деш вацахь, декхарна сагатдеш вац иза. Ша нехан хьакъ шегахь дуй хууш, и нехан хьакъ шега дӀадерзадайта а, Деле, АллахӀ Деле деха дезаш ву иза. Пайхамара боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «نفس المؤمن معلقة بدين حتى يقضى عنه». Декхар, бусалба стеган са декхарх тасаделла ду. И декхар цо дӀадаллалц. Ай, хьо мел дика валахь, хьо мел воккха валахь, хьо мел эвлаяъ валахь, хьо мел гӀазотехь велла валахь, хьо маьждиг чуьра сужудера хьала а ца воьрзуш, хьо Ӏибадат деш хилла валахь, нехан хьакъ тӀехь долуш хьо веллехь, и нехан хьакъ дӀадаллалц хьан са диканехь ирс эца йиш йоцуш ду-кх. Вай деллачу заман чохь вай каш ялсаман бешахь беш ю, я жоьжахати боьрахь боьр бу аьлла. Ӏаламул барзахе къематде даллалц я ялсамане гӀур волуш валахь дика оьцуш хир волуш ву иза, я декъаза вер волуш валахь вон оьцуш хир волуш ву иза. И ялсаман къематде тӀедеъча, и цуьнан ялсаман вахалц цуьнан диканаш далахь, и дика оьцуш хир волуш вац декхар дӀадаллалц. АллахӀ Дела юкъара вац декхарна. Хьо мел дика стаг валахь, АллахӀ Дела цуьнан юкъара вац, ахь и декхар дӀадаллалц. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «يغفر للشهيد كل ذنب إلا الدين». ГӀазотехь велла волчу стеган массо а хӀуманна къинош цуьнан гечдеш ду, цуьнан цӀий тӀадам лаьтта охьабожале декхар доцург. Нехан хьакъ гечдеш дац. И нехан хьакъан АллахӀ Дела, и стаг ву цуьнан да. И стаг къинтӀера валлалца, нехан хьакъан гечдеш дац. Бакъ ду. Вайна АллахӀ Дала бина къинхетам болуш, вала гечо дина. Вала гечо муха дина? Декхар доккхуш волуш волу стага, оха хьадисехь ма-аллара, и декхар дӀадала лууш и стаг валахь, и декхарна саготта и валахь, и доӀанаш деш валахь иза декхарна, Дала и дӀадала аьтто бийр бу дуьнен чохь цунна. Пайхамар хьадис ду, харц хила йиш яц. И декхар дӀадала аьтто муха бийр бу боху. И цуьнан хало тӀееанчийнахь, цуьнан хьал довза а довза, хӀусамдас гечдийр ду цуьнан декхар. ТӀаккха цуьнан неӀане тӀе дӀадолуш ду иза. Я кхечу гергарчара, хӀара вовза а вовзуш, хӀара а цхьа хӀуманна тӀехула стаг воций хууш, хьо хало тӀееаний хууш, хьонах декхар дӀалур ду цхьана гергара стаг Делан шен дуьхьа. Я и стаг веллачийнахьа, и стаг веллачийнахьа, велла аьлча, тӀаккха гечдийр ду цуьнан иза. Ай, къематан дийнахьа жоьпалле и кхачале, цуьнан неӀане тӀе дӀадоккхуш ду иза. Дуьнен чохь цуьнан и дӀадала лууш, и цуьнан саготта хила волуш волу стаг, и бахам цуьнан гӀовш ца кхеттехь. Цундела оццул чӀогӀа лаа дезаш ду и декхар, ша доккхучу заман чохьа и декхар дӀадала лаар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, стаг веллачу, пайхамар деш долу докъа ламаз веллачун шапаӀатан хилла. Сахьабаш, пайхамарца гӀазот деш, пайхамарца къахьегна, пайхамар гӀо хилла, гӀонча хилла, цуьнан йиша-ваша хилла, улле хӀоттана, цуьнан лелла болу накъостий велла, докъа ламазан охьавиллина заман чохьа, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вагӀа а вогӀий, тӀе а хӀуттий, хьан стага декхар варий цхьанне? Вара аьлча. Нагахь санна и стаг шена вовзуш валахь, и дика а валахь, вуьшта а валахьа, аша цхьаммо лой цуьнан тӀера декхар дӀа аьлла, яхье бохуш хилла сахьабаш. Цхьаммо лой аша цуьнан тӀера дӀа олий, яхье бохуш. ТӀаккха сахьабаш цхьаболчара шайна тӀе а лоций, ас ло, ас ло олий шайна тӀе а лоций, тӀаккха пайхамар докъа ламаз деш хилла. Нагахь санна шена и вовзуш вацахь, хьал довзуш дацахь, я стаг, масалан, ледар хиллехь, цӀаца пайхамара вайга само яйтийта, и декхар дуй хьуна тӀехь аьлча, ду аьлча, «صلوا على صاحبكم», шаьш деша вешин докъа ламаз олий, пайхамар чу воьдуш хилла. И декхар цуьнан тӀехь а долуш, я цхьамма шена цуьнан декхар яьхьне тӀе хьаэцна дацахьа, цуьнан тӀехь декхар а долуш, пайхамар докъа ламаз деш ца хилла цуьнан. Мела доккха хӀума ду иза. Инзар доккха хӀума ду иза. Цундела вай хаза нехан санна само ян езаш хӀума ду, массара стаг велла заман чохьа, стаг дӀавуллу заман чохь, и стаг декхар валахь, цуьнан Ӏоврат гучу ца далий, цуьнан марчо хьарчийчхьана, декхар дас ван а веана, кхин цхьаьллиг ца дан буур дац, хьуна шен декхар схьадерзаде ала йиш ю. Цхьана дийнахь цуьнан тӀе сагӀа даккха йиш яц хьан, цхьаьллиг цхьа хӀума цуьнан тӀе хьовзо йиш яц хьан, цуьнан долахь мел долуш долу хӀума декхарна дӀадала дезаш ду хьан. Стаг веллачу. Нагахь санна шайн велла волу стагехь стаг къахеташ валахь. Цундела хӀара декхар хаза нехан санна чӀогӀа кхераме хӀума ду хӀара. Дала а вовшийн аьтто бар лойла вайна. Дала вай вовшийн луш долу декхар а само а йолуш, ойла а йина, кхана Ӏуьйранна шега нагахь санна гечдалур дацахь, гечдалур далахь хьажахь аш, иза ахчанаш тӀехь хаза нехан санна само еш. Эцна хила волуш волу стаг оцу декхарна саготта а волуш, нагахь санна цхьа стаг веллехь, цуьнан тӀехь декхар далахь, вовшийн гергарчара, накъостара, делахь, хьо тӀехь хӀоккхул декхар дара, вайга хӀума далур дарий те олий, хьовса а хьовсуш, цуьнан тӀера декхар такха а хьош, хӀума дан деза. Дала а ша реза волчу хӀуманна тӀехь аьтто бойла вай. АллахӀ Дала а шена дуьхьал догӀуш долу де, вовшийн тӀехь яьхьнаш тӀехь декхарш а доцуш, вовшийн тӀехь хьаькъаш а доцуш, вай АллахӀ Деле дегӀа а дегӀа, АллахӀ Дала вайна гечдина, дахарехь уггар ирсе де Дала шена дуьхьал догӀу де дойла вай. والحمد لله رب العالمين. آمين.